Ndabaramukije nshuti zacu kaze mu kiganiro cacu c'ubuhinga muri kumwe na jewe Irankunda Desire. Uyu munsi tuza kubashikiriza ubushakashatsi twakoze mu kigo ca Wavrebe ry'ugwaruka bujanye no guhindura bimwe bimwe bisanzwe biri mu ndimi z'abanyamahanga dukoresha muri ubwo buhinga. Na mbere abahinga benshi bamwe b'abarundi bavuga ko bidashoboka ko byohindurwa mu rurimi kavukire, ariko ikigo Wavrebe ry'ugwaruka gisanzwe gikora ubushakashatsi bujanye n'ubuhinga carakoze igitabo gisigura ubwo buhinga mu rurimi kavukire rw'ikirundi. Mu gutora amajambo ya kimwe cose twisunga uko gikora n'icarico, bityo bigadufasha gutorera izina ico kintu canke ako kuma. Uretse ubwo buhinga bw'igitabo tugiye kubashikiriza muri Wavrebe ry'ugwaruka, hari ubushakashatsi bwinshi twakoze n'ibikorwa bitandukanye dukorerayo. Twovuga gukora isamirizi, gukora imboneshakure, gukora amaradiyo yo kuvuza umuziki zijamwo flash, carte memoire, bluetooth, aux na FM. Ishobora kandi iyo radiyo irashobora kandi kuvuga umuyaga nkuba wacitse. Twarakoze connection internet, twarakoze amasonete yo ku mpango, mu kwinjira urivuga hama bakagusubiza. Turigisha ugwaruka ibijanye n'ubuhinga bipfuza kwiga, twovuga nka electronique, informatique de maintenance, audiovisuel. Ibyo ni bimwe dushimye dondagura tumaze gukora, ariko reka tugaruke kuri kino gitabo. Icatumye mu kigo c'ugwaruka duhitamwo gusigura ibijanye n'ubuhinga dukora mu rurimi kavukire nuko mu banyeshure twigisha twasanze hazamwo n'abatize batazi indimi, usanga utwo twuma twitwa. Niho twaca dukora ubwo bushakashatsi bwo gutazira amazina y'ivyo vyuma mu rurimi rw'ikirundi. Reka tumire amate duce tuza mu kiyago cacu nyezina tubabwire amazina ya bimwe twataziriye. Rero ico gitabo gisigura ibiki? Ico gitabo gisigura ikintu cose citwa ko kiri muri TIC, Technologie de l'information de la communication. Aho rero harimwo informatique, electronique, électricité na physique. Tukaba twagiye turasigura ibi bikurikira twisunze ico bikora. Bavuze appareil, mu Kirundi twayise impuzamuriro, kuko appareil yose itegerezwa gukora ari uko ifise umuyaga nkuba canke generateur, bateri n'ibindi. Indani muri appareil hariyo utwuma dukenera umuriro kugira iyo appareil ikore ibyo yaremewe. Niyo mpamvu yitwa impuzamuriro. Kandi twamenyesha yuko ikintu cose kugira ngo ikore gitegerezwa kuba gikeneye umuyaga nkuba canke amapire canke iyo bateri turiko turavuga, ico cose citwa appareil. Ikindi ni ijambo akunda kuvuga electronique. Electronique twayise inkoresha umuriro, kubera ko electronique giribeho nuko habamaze kubamwo ico twakwita umuyaga nkuba. Irikurikira ni composant électronique. Composant électronique rero harashaka kuvuga ko ari composant électronique cyo bakazitwa mu rundi rurimi dipole. Composant électronique canke dipole izo twazise impindura muriro. Igituma twazise impindura muriro nuko kugira ngo ushobore kwamplifier nk'ijwi nuko ukenera de composant électronique ziza kugenda zifise inyubako zihure, hanyuma ushobore gutoramwo ico uba wipfuza gukora. Niyo mpamvu rero ari impindura muriro. N'umuriro ariko uza kuza nimba urimwo amajwi, agashobora kuza ayo majwi ayunguruye canke afise irindi jwi. Ako n'akarorero. Irindi jambo rikurikira ni alimentation. Alimentation nayo keshi ishobora kuba ari chargeur,
ishobora kuba ari bloc d'alimentation, ishobora kuba ari adaptateur. Iyo nayo twayise ingaburamuriro. Iba ingaburamuriro kubera iki? Niyo itanga umuriro ikagenda ugabagura muri za composants electronique zitwa impinduramuriro mu rurimi rw'ikirundi. Iyindi kurikira ni amplificateur du son. Iyo nayo bakunda kuvuga mu rurimi ngo ni ampli. Iyo nayo mu kirundi twayise inyaguzi y'amajwi kuko niyo iza kwagura amajwi kugira ngo ashobore kuvuga afise ubushobozi. Niyo mpamvu twayise inyaguzi y'amajwi. Niyo mu rundi rurimi bitwa amplificateur. Hama ikurikira ni ico bavuga ngo analogique. Analogique ni uburyo bwa kera ariko bwakora mu buryo bwo kugereranya. Hama gakurikira bitwa numérique, nabwo nyene uburyo bwa none ubu abantu bakoresha buba bushobora guharurika. Twayise numérique tuyita biharuro. Antenne nyene zigire antenne yari yose twayise imuritse. Battery nayo battery twayise imbika muriro. Ico bavuga ngo ni buto twayise ifyonzi. Ni ukuvuga ni ahantu umuntu afyonda kugira ngo iyo ari kararondera ico akeneye. Kamera nimwe ifata amashusho twayise ifata mashusho. Kondensateur nayo ni composant electronique ibindani twayise inyabushobozi. Diode nayo nyene ni composant electronique muri zimwe twita impinduramuriro. Nayo nyene twayise inyobozi y'umuriro. Ni kuvuga nayo nyene ikijejwe ni kuyobora umuriro. Electromagnétique twayise insumakura muriro. Emetteur yitwa mu kirundi indungitsi. Ete nagatsinga bakora gukoresha iyo bashaka gufatanya les composants électroniques za mpinduramuriro. Ni kuvuga ete ica yitwa imfashi. Hama fer à souder ni kuvuga ni yindi ni cyacuma gishuha kiza guhuza ya ete na composant électronique twayise inyunzi. Ni kuvuga fer à souder ni kuvuga yitwa inyunzi. Hama fil nago yo musanzwe izwi ni urutsinga. Hama fréquence ni insubiramwo. Hama ikindi ni haut-parleur na nyene mu rurimi rw'ikirundi twayise inyumvisha amajwi. Hanyuma ikindi gikurikira ni inductance. Benshi barakunda kuno kuyikarikira ku banyeshuri kandi inductance ikunda kuboneka muri aho twita muri bobine twayise imbitsi. Hama intensité nayo twayise mu kirundi impimamuriro. Hama izora ni kuvuga ni kajya gashato umuntu ashaka gukoresha mu kuzibira ntihabeho kurusirikwe gukoranaho kw'insinga twayise imfutsi. Hama line in ni hajya ahantu umuntu ashobora gucomeka insinga zinziza amajwi twayise inyinjiza majwi. Hama line out nayo nijya nzira ushobora gucomekaho ushaka gucomekaho nka haut-parleur twise inyumvisha amajwi. Ni hajya nzira bacomeka ko haut-parleur iyo twise inyumvisha amajwi. Multimetre ni rya appareil idufasha gupima ama composant electronique twavuze yuko akomeye. Iyo nayo twayise mu kirundi ingeragezi rusangi. Hama onde electrique ni amajwi ahinguye n'umuyaga nkuba. Ni kuvuga amajwi aba ahinguwe mu muyaga nkuba. Aba amajwi ariko ayo majwi akaba afise ubushobozi bwose kuvuga amajwi aba yaciye nko muri amplificateur cyangwa aba yaciye muri appareil ishobora gukenera umuyaga nkuba. Iyo rero aba amajwi ahinguwe niyo bitwa onde electrique. Hama onde sonore na majwi ndemanwa. Ni kuvuga ico twita onde naturelle amajwi ni kuvuga amajwi adahinguye nk'amajwi umuntu bari karavuga yaga n'ubundi ayo aba ari onde sonore. Hama bavuze onde gusa aba ari amajwi uvuze amajwi gusa. Hama plaquette ni ijya twavuga ko ari ijya saso iba iriko ico twokwitwa inyubako
igizwe na za mpinduramuriro cyo kwita composant electronique. Plaquette rero mu rurimi rw'ikirundi twayise isahani kuko niyo twarurirako amakompoza electronique kugira ngo dushobore gukora inyubako yacu, dushobore gutora ico turiko turakora. Hama hariho ico bita radiateur. Radiateur ni kimwe mu makompoza nayo nyene twakwita electronique afasha cyane mu kugira ngo amanuzenya amakompoza amwe ntashobore gushuha. Iyo nayo radiateur twayise inyegeranya bushuhe. Hari yindi ikurikira kindi benshi bakunda kuvuga ngo radio émettrice, kuvuga radio yemeta canke radio FM. Iyo bavuze radio FM canke radio émettrice ni nko kubavuze indungika amajwi canke insamirizi. Hariho rero yashagwa ngo radio receptrice. Radio receptrice rero niziga radio twa dufise mu mazu yacu dukoresha dushaka kumva amakuru cyangwa dushaka kumva ibindi bintu bitandukanye biko birarungikwa n'isamirizi. Iyo nayo yitwa mu Kirundi inyakira amajwi. Ni kuvuga radio receptrice yitwa inyakira amajwi. Hamavuze recepteur gusa ni nyakirizi. Recepteur mva no kwakira, ushaka kwakira yitwa nyakirizi gusa kubera ko ama recepteur ni menshi atandukanye. Hama hariho ikurikira yitwa resistance. Resistance ni composant nayo nyene electronique iri muri wa mugwi twise impinduramuriro. Iyo nayo twayise inkinzo kuko resistance irafise igikorwa cyo gukinga kugira ngo izindi composant electronique mugenzi wazo ntizishobore guhura n'ikibazo. Hama ryo akunda kuvuga ngo shema. Shema rero, shema ni ico twakwita mu Kirundi inyubako. Hama hari ikindi kintu bakunda kuvuga spire. Iyo tugiye mu bintu vya bobine byo kubobina bakoresheje ico twakwita ibyo marendictance, hari ico bitwa respire. Respire rero twazise impinduzi. Hariho rero izo bita television receptrice dukunda gusanga mu ngo iwacu. Television receptrice mu Kirundi twayise inyakira mashusho. Hama television gusa canke irya television twakwita emettrice yemeta, irya niyo bita indungika amashusho canke ukayita imbonesha kure. Tension nayo ni uruja n'uruza rw'umuriro. Kuvuga azi ko harabaza ngo ifise ngo tension nini, ngo tension nkeya. Ibyo bikaba ukamuzi ko na formule ya tension égale musamizi ko ingana na resistance fois intensité. Hama hariho ico bitwa tournevis. Tournevis ni urufunguzo. Urufunguzo ni kuvuga idufasha kugurura amavisi imisumani. Hama hariho ico bitwa transformateur. Transformateur nayo yitwa impinduramuriro kuko nayo nyene iri mu migwi waje makompoza electronique nayo twavuze kuko nayo nyene ikora akazi ko guhindura umuriro ugabanya canke ikawongeza. Hama bavuze ivisi nkuko bavuga umusumani. Hama bavuze voltage. Voltage ni igipimo cy'uburemere bw'umuriro. Hama bavuze volume, hajya mu mashaka ngo ongeza volume. Ijya volume rero mu rurimi rw'ikirundi ni indinganizo. Bituma ari indinganizo ni kuvuga ushira ku rugero w'ibyo ukeneye ku rugero bawipfuza. Niyo mpamvu twayise indinganizo. Hama hari ico bitwa transistor. Transistor na nyene ni composant electronique, ariko transistor yonyene yitwa impinyanyuzi kuko ntushobora gukenera amajwi ari amplifié, ntushobora gukenera kwemeta canke kwagura ikintu bikije na appareil udafise transistor. Ni kuvuga niyo iza guhinyanyura ico kintu. Niyo mpamvu twayise impinyanyuzi. Hanyuma circuit intégré. Circuit intégré nayo nyene ikora nka transistor ariko yoyo twayise ihuriro. Ivyo rero ni bimwe bikenya tuvuze biri mwico gitabo twanditse. Aho mu gitabo twasiguye mu rurimi kavukire, twabikoze kugira duteze imbere ururimi rwacu rw'ikirundi kandi nabipfuza kumenya imyuga ifatiye ku buhinga ariko batazi indimi
z'ikinyamahanga bashobore kuvyiga mu mwanya muto bitabagoye. Ico gitabo rero cigisha ubuhinga mu rurimi rw'ikirundi, kandi ico gitabo mugikeneye murashobora kukironka mukagisaba muciye nko kuri email ya awenace mugasubira awenace 666@gmail.com canke kuri WhatsApp mukatwandikira ku 69 ubusa 79 337. Ikiganiro rero kizogenda kidufasha cyane cyane kwigisha abantu bijanye n'ubuhinga ariko biri mu rurimi rw'ikirundi. Uyu munsi twashimye kubashikiriza kwanza ico gitabo kugira ngo ije twaba two turavuga resistance tukayitwa inkinzo tiko turavyigisha ntihazagire umuntu avuga ngo mbega inkinzo bariko bavuga iki. Ni kuvuga twabanje kubashikiriza kwanza icyo gitabo kiri mu kirundi kugira ngo ubwo buhinga tugiye kuza turabigisha kuri Facebook canke YouTube muzoshobore kuza murabikurikirana mwabanje gutahura kwanza ko hariho igitabo casiguye ivyo bintu biri mu rurimi rw'ikinyamahanga hama tubishira mu rurimi rw'ikirundi. Rero je nitwaza turavuga dukoresheje ururimi rw'ikirundi rw'iwacu mu kwigisha ubwo buhinga, nuko muzoba muzi yuko hari igitabo cyasiguye ayo ma composite electronique canke izo mpindura muriro mu rurimi rw'ikirundi.